Bonjour. J'ai rendez-vous à l'écoutille à 11h. Merci. Venez, on va aller dans mon bureau. Ici, on va vraiment prendre le temps de parler de votre situation, des comportements de monsieur. Est-ce que les répercussions sur vous, comment vous les vivez aujourd'hui? Ici, on a une équipe pluridisciplinaire. On a des travailleuses sociales, une juriste, une psychologue. Et on va pouvoir vous donner des conseils en fonction de vos besoins. Tout an dud a c'hall gouzañv feusterioù. Hag amañ vez gwelet hein, eo n'eus tud etre triwec'h ha pevar-ugent vloaz ha bep rummad sokial. Ar pal kentañ eo digemer an dud, selaou outo hag krediñ anezho. Bah, par exemple, des fois, il a des accès de colère et je sais pas pourquoi. Et là, la semaine dernière, c'était pour une broutille, hein, on s'est un petit peu engueulé. Et il a cassé des affaires dans la maison. Il y a des périodes aussi où il arrête de me parler, je sais pas trop pourquoi. Il s'exprime plus, dans un silence. Je dis rien, j'attends que ça passe. Je fais en sorte de tout faire pour pas qu'il y ait de conflit. Oui, vous me parliez de peur tout à l'heure. Oui. Vous avez régulièrement peur de ces réactions ? Je me dis, mais jusqu'à où ça peut aller ? Et c'est important de se poser cette question-là, de voir est-ce que vous vous sentez en sécurité aujourd'hui avec monsieur. Oui. C'est vrai que là, aujourd'hui, je suis un peu perdue, partir, rester. Je suis incapable de dire. Là, quand il y a des violences de la part d'une personne dans un couple, c'est de voir son fonctionnement à lui et les répercussions sur vous. Est-ce qu'on vous a déjà parlé du cycle des violences ? Non, Non. non. Pez vez gwelet, dre vras ar meret e kuit tre pemp a seiz wech eus un ti, a-raok mont kuit hep distreiñ. Se eo liammet ouzh strategiezh an tager hag ar c'hevriad Feuster, da lâret eo ar c'hevriad gant pevar prantad. Ar prantad kentañ zo ar prantad Stein, hag neuze a vaouez a sant e ya da dremen an dra bennak. Hag goude ar prantad-se ez eus ar prantad Feusterioù, hag amañ ba ez eus Feusterioù pe ekonomikel, pe fizikel, pe psikologikel, pe sexuel, pe ez eus Feusterioù disheñvel. Neuze, pa d'ar prantad-se, an hini gwall kaset ba, he deus aon, he deus poan, zo trist. Ha goude ar prantad-se, an trede prantad, eo ar prantad digarezioù. Digare, me n'eo ket dre ma faot, kudennoù am eus, an devezh labour diaes am eus bet hiziv. Ba, en effet, eo an hini gwall kaset a soñj eo dre he faot. Ha goude ar prantad-mañ ez eus ar prantad zizun briedelez promesia a dezhi leun a dra. Neuze an hini gwall gaset amañ a soñj e ye gwelloc'h an traoù. Ha he deus c'hoant e yafe gwelloc'h an traoù. Ar pezh vez gwelet alies. Un tager a zo unan gwelet mat-tre gant an dud tro-dro. Pal an tager eo lak an hini gwall gaset de vezañ unan, da lâret eo lardez de vignoned, n'int ket re sympa, ar restomp de vonet ar ampred ganto, de familh ar memes tra. Nous ez ket ober, te zo nul, ar vugale a chomo ganin. Neuze ba an hini gwall gaset deus aon. E vez lâret ganto, ba, e c'hoarvez se din, met am soñj eo nitra. Ha n'eus den ebet evit skoazellañ ac'hanon. Ba ne labouran ket mui peogwir un eus lâret din ne oa ket ur soñj vat labourat, ret oa din chom d'ober war-dro ar vugale. Setu neuze em eus ket argant, un eus graet an traoù evit vefe mose ha paperioù, neuze em eus ket tout ar paperioù. Setu penaos a erru ivez kaz ha meret. Ha setu perak e erru ivez al labour gant an eskal brizeux evit just ar mont ed ar ampred gant an dud. Ar rest de vezañ o-unan vel noar an tager, kaout fiziañs eno. An tud a ya du-se a c'hall bezañ gouvañzet gant feusterioù pe pas. Ne vern, ne yin ket du-se, ar pal n'eo ket komz hag an dramañ. Ar pal eo mont an aler digemerus, kaout ur prantad a zo plijus evito. On va un petit peu voir ensemble ce matin. Je vais approfondir aussi tout à l'heure, notamment quand on va travailler la posture du raga. Donc pour vous expliquer un peu la construction de la séance, on vous propose de travailler un petit peu le mouvement du bassin, parce que c'est aussi ce qui fait la caractéristique du raga. On fait des petits exercices de freestyle et puis on termine du coup dans une good vibes. Voilà. Super. On n'oublie pas, on est souple au niveau des genoux. Le bassin, on déverrouille. Yes. Alors on vite. Et un, Ar c'horf a-benn ar fin a zo bet gwall kaset. Neuze labourat ba, gant ar c'horf eo ivez soñjal hag lak war-wel emañ domni. Fivalnañ, diskouez ez eus tu ober traoù ganto hag on eus ar galloud war an dra-mañ. An holl merc'hed o deus ezhomm labourat war an istim, hag amañ evit ar re gwallgaset, e ba e ra ar c'hempouez gant ar pezh vez bevet er gêr. E war c'hontrol, vez diskouez dezho, met ya, ket war-raok, gall a rez ober, te zo ur plac'h brav hag a oar ober traoù, ha se zo pouezus-kenañ.